Fakaalofa lahi atu. Hanei e tau vala tala tupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Ko e aho i neafi ne fakahoko ai e taha fono pauaki ke fakatutala ai e kupu pulega ke vili nākai fai falanakiaga ke he Fono Ekepule, tuga mo e kua fakamau ai ke he faahi tapu kua mole. Ne tuku atu ai he Fakatonu Fono ke fakamaama e kakano ne kua fakahoko e fonoaga, mo e tuku atu ki ai e lilifu kua tuku atu e matakupu pulega, ko e lilifu ekepule motu ko Togia Sioneholo. Ke he magaaho ne kua amanaki ai e lilifu nei ke tuku atu e matakupu ke kamata folafola e tau manatu, ne kua maeke foki e lilifu ekepule mai Avatele ko Billy Talagi ke tuku foki taha matakupu pulega foki, ke nākai fakatutala ke he matakupu, ka e o atu loa mo e vili ke he matakupu. Ko e kakano ne taute e pihia he Ekepule Avatele, ke ua fakatutala, ke ua fai manatu fakakite hagaao ia ke he tau mena he fakatufono kua nākai maopoopo, ka e o atu fakahako ke he vili. Ko e mena ia ne o atu e lautolu ki fafo, ke ua fakatutala e matakupu nei. Ka e manatu, ko e heigoa e mena ne kelea he fakatutala mo e fakakite e tau manatu. Kaeke kua tokologa pihia a lautolu, ti tokologa a lautolu ke fakakite a lautolu e tau manatu ke he tau mena mitaki he fakatufono. Ka e tokofiha a mautolu ke fakakite e tau mena kua nākai mitaki. Ko e kakano ia he fono ki loto he Fono Ekepule. Ne fai magaaho ke fakakite e tau manatu he faahi ne ua, ka ko e fakahikuaga kua toka ai ke he fifiliaga ke he Fakatonu Fono. Kua fifili ai he Fakatonu Fono ke matutaki e fonoaga ke maeke ke fakakite e tau kakano ne kua tuku ai e matakupu nei. Ko e magaaho ia foki ne fakakite ai e tau manatu he Hukui Palemia, ko e lilifu ekepule mai Liku, ko ia foki Ikipule ke he Fono Ekepule Niue ko Pokotoa Sipeli. Kaeke ni kua nākai talia e Fakatonu Fono ke he ha lautolu a manatu pulega, to o kehe ai a lautolu mai he fonoaga. Ka ko e kakano lahi ne o kehe ai, ha kua nākai talia he Fakatonu Fono e pulega ia ke fakatoka kehe e matakupu 126 he tohi fakaholoaga fono, ka e hiki ke he kupu pulega ne kua amaamanaki ke hiki. Kakano ia i aso pihia. Ha kua nākai talia he Fakatonu Fono. Ko e fakakite nei e fakateaga he tau lilifu ke he ha lautolu a tau kotofa, tuga ne kua omonuo ke he tau kotofa ki loto he Fono Ekepule. Ti pihia foki mo e takitaki he motu nei. Ka mena iloa ia. Kua fita e tuku e fakailoaaga ke lata mo e kupu pulega nākai fai falanakiaga, vili nākai fai falanakiaga. Ka e fano agaia nei ke he tau motu kehe. Ko e matapatu he fekau he magaaho nei, o ke he tau tagata. Ko e magaaho nei ke o ke fakakite e tau manatu ke he tau tagata. Ke he magaaho ka liu ke vili ai. Ko e vili nakai ke au, po ke nākai, kua lata e mena nei. O ke fakakite e tau manatu foou ha lautolu ke he tau tagata. Ke mailoga he tau tagata he motu. Ko e ha fē ha lautolu a tutūaga, ke lata mo e fakafoouaga he fakatufono, he tolu tau ne toe mai mua. Ha ia ia lautolu e tau manamanatuaga, mo e kitia e lautolu. Ko e hiki fakatufono, po ke nākai, ha ia he tau tagata. Toko 11 a lautolu e tau lilifu ne mamatike, mo e o kehe mai he fonoaga ia ke he aho neafi. Ha kua pihia e tau mena ne kua tutupu, tokovalu ni e tau lilifu ne kua nonofo ke he fonoaga, mo e nākai maeke ke matutaki e fonoaga, ha kua nākai katoatoa e tau matanumela. Ka ko e pogipogi ni nei kua liu fakahoko foki he Fakatonu Fono e Fono Ekepule, mo e hohoko atu oti e tau lilifu, pete ni kua nākai nofo e Matua Palemia ke he motu. Ke he kamataaga kua fai magaaho ke fakatutala ke he tau mena ne kua tutupu ai ke he aho kua mole. Liu e lilifu ekepule mai Avatele ko e lilifu ko Billy Talagi ke fakamanatu ha lautolu a matakupu foki ne kua tuku atu ai. Ke uta kehe e matakupu ke fakatutala, ka e o atu loa mo e vili ke he matakupu. Pete ni kua kehekehe e tau manatu, kua maeke ke talia ke matutaki ai e fonoaga ke fakatutala ai ke he matakupu pulega nei. Ne folafola ai he lilifu ko Togia Sioneholo e tau kakano kua tuku e vili nākai fai falanakiaga ke he Fono Ekepule. Ko e falu tau matakupu ne kua hake mai ia lautolu ne kua fakatutala, tau tupetupe ke he tau puhala tū, tau lekua ke he tau laini telefoni mo e tau kave hila. Fakatokaaga ke he tau lapa simeni kona asbestos, pihia foki ni mo e falu tau matagahua he fakatufono kua nākai la katoatoa ia. Fakakite ai foki he lilifu Ikipule ko ia foki e Hukui Palemia ke he magaaho nei ko Pokotoa Sipeli, e haana tau manatu ke he tau matakupu kua ta hake mai, kua lahi ni ke fakakite e tau mena kua nākai mitaki, ka e nākai fai fakakiteaga ke he tau mena mitaki kua taute ai he fakatufono. Ai talahau e tau mena ka hane mitaki ai. Ko e talahau ni e tau mena ne ne kelea ai. Ane mai kua kelea pihia, kua ai holo e Fakatufono ke hoko ke he magaaho nei. Ai hoko mai. Liga kua tuku hifo e tau totogi he tau ekepule. Uta kehe e tau totogi he tau tagata gahua Fakatufono. Ane mai kua nākai pihia. Ko e holo pē, ko e holo he Fakatufono ke hoko mai ke he tolu tau ē, holo ha ko e mitaki tau fakatokatokaaga. Mitaki a laua ne fai kupu he magaaho kua mole, ne nākai nā nonofo he tau nofoa nei. Ka ko lautolu ne kua nonofo he tau nofoa nei. Ko e ha ne taute pihia magaaho ne nonofo a lautolu he nofoa nei? Why? Kua pehē falu a tau lilifu, nākai o tatai, po ke lautatai e tau fakakiteaga, tau mena mitaki, mo e tau mena kelea. Kua fakakite ke he tau gahua he Fakatufono. Ne tuku atu ai ke he viliaga, mo e tokofitu a lautolu ne kua vili ke omoi ai e matakupu pulega, ka e toko 12 a lautolu ne kua nākai omoi. Ko e mena ia kua kaumahala, mo e nākai kautū e matakupu pulega, fakatutalaaga ke vili nākai fai falanakiaga ke he Fono Ekepule. Ekepule Motu ne nonofo i Alofi Tokelau, Kalauni. Ekepule Motu ne nonofo i Alofi Toga, Lilifu Terry Coe. Ekepule Alofi Tokelau, Lilifu ko Vaiga Tukuitoga. Ekepule Motu ne nonofo i Alofi Toga, Lilifu ko Togia Sioneholo. Ko lautolu e tau ekepule ne nākai talia e kupu pulega nei, tuku hake ha mutolu a tau lima matau. Ekepule Avatele, Ekepule Hikutavake, Ekepule Makefu, Ekepule Alofi Toga, Ekepule Vaiea, Ekepule Namukulu, Ekepule Lakepa, Ekepule Liku, Ekepule Motu nofo i Alofi Toga, Lilifu ko Viliamu, Ekepule Tuapa, Ekepule Tamakautoga, Ekepule Toi. Ko lautolu ne ai fakakite tau lima? Ai fai. Ko lautolu ne talia e kupu pulega, tokofitu. Ko lautolu ne nākai talia e kupu pulega, toko 12. Kua kautū a lautolu ne tokologa. Toko 12. Ko e aho nei ne taute ai e taha fakaholoaga ke fakamooli e tau komisina foou ke lata mo e fakafiliaga tokoluga ha Niue. Ne taute ai e taha fakalilifuaga ke he afiafi nei ke he fale gahua he tau tagata gahua fakatufono, mo e tokologa a lautolu e tau magafaoa kua hoko atu ma e tauteaga nei. Kua takitaki he Fakatonu Fono he Fono Ekepule ha Niue e omonuoaga, ke igatia a lautolu kua fifili ke omonuo, ke fekafekau mo e loto fakamooli. Ko lautolu ne kua tuku atu ke he kotofaaga nei, tokovalu kua hoko atu, ko lautolu ia ko Taumalua Jackson, Maihetoe Hekau, Rheumatic Alapaki, Robin Hekau, Hale Ikitule, Lilivika Liumahetau, Rupina Morrissey, mo Saukia Tukuitoga. Mai ia lautolu nei, tokofitu ia lautolu ne kua fifili ke lata mo e veveheaga ke he tau fakafiliaga he tau vala kelekele, ke he fakafiliaga tokoluga ha Niue. Taha ne kua omonuo ke lata mo e faahi leveki atu ke he tau fekau sivolo, mo e tau fekau mai he faahi leoleo. Mailoga foki, ko e tokoua he tau komisina nei, ne kua fakagahua ai ke fakakaupā mai he taha e tau. Ne foaki atu ai foki he Ikipule Lilifu ko Kupa Magatogia e taha pepa ma e tau komisina he tau faahi fakafiliaga kelekele, mo e taha foki e pepa ne kua foaki atu mai he hukui takitaki mai he faahi fakafili mo e fuafua kelekele, ko e pepa nei ke he tau mahani gahua he faahi fakafili. Ko e tau kotofaaga nei ne fifili ai he Fono Ikipule, mo e to fakagahua e lautolu ke he 5 e tau. Ko e aho i neafi kua fai lekua ke he tau fakaholoaga he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ne kua lauia e tau laini telefoni mo e tau meli hila he motu, pihia foki ke he tau puhala fakafano ke he tau motu i fafo. Lahi e lekua ka e gahua e tau tagata gahua, fakalataha mo e tau tagata gahua hila, ke lali ke liuaki mai e tau fakaholoaga nei ke he afiafi. Talahau mai he ulu fakatonu he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ha kua mailoga e laulahi he tau lekua ke he falu ha lautolu a tau lakau hila, to fai fakatokaaga ke lata ai mo e tau fakaholoaga ke fakamaumau, mo e lali ke liuaki mai e tau koloa nei. Kua lahi e lekua ke he tau telefoni mo e tau fakaholoaga meli hila, pihia mo e G1 Network he fakatufono. Ne pehē mai a ia to lali fakalahi, ke nākai lauia lahi e tau tagata ne kua fakaaoga e tau puhala moua mo e fakafano fekau nei. Ko e taha fakailoaaga foki ha lautolu, kua maeke ai ke liuaki e tau fakaholoaga MS Outlook ke lata mo lautolu ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga ia ma e tau meli hila. To fakatumau e faahi gahua ke fakamalolō ke fakaholo ki mua e tau fakaholoaga ne kua lauia tonu ke he tau lekua he faahi tapu nei. Ko e matahiku he tau kua mole ne kua tuku fenoga e matakau kilikiki ha Niue ke pele mo e matakau ha Niu Silani ke lata mo e Palanuku Shield. Pehē mai e hokotaki he Pelesiteni lahi he matakau kilikiki ha Niue ko Charlie Tohovaka, ko e launi ke ua aki a nei ne paleko kilikiki he tau matakau ne ua. Toko 25 e tagata he matakau taane, mo e 23 a lautolu he matakau fifine, katoatoa nei he tau malolō he motu ne hoko atu ke lata mo e fetoko lahi nei. Ko e pele fakamua he tau taane ne fakahoko ai ke he Avondale Racecourse, pele a Niue mo e matakau ha Niue New Zealand President's Team, kautū ai a Niue New Zealand President Team, 183 e ola ha lautolu, ka e 166 ha Niue. Ko e pele ke ua aki mo e matakau ha Makefu, ke he Griffin Park i Lindfield, kautū e matakau ha Makefu, 151 e ola ke he 140 ha Niue. Ko e pele ke tolu aki mo e matakau ha Niue New Zealand, ke he Mountfort Park i Manurewa, ko e test fakamua nei he tau matakau ne ua, kautū ai e matakau ha Niue New Zealand, 183 e ola, ka e 93 ni ha Niue. Ko e pele ke laga fā aki ne pele mo e matakau ha Mutalau, ke he malē ko Eskdale Park i Avondale, ne kautū ai e matakau ha Niue, fetata lahi e tau ola, Niue 167, Mutalau 160 e tau ola. Ko e pele fakahiku he tau taane, ke he Grey Lynn Park, lahi e malolō he matakau ha Niue he lali ke kautū, ka e mua atu ni e malolō he matakau ha Niue New Zealand, mua a lautolu 230 e ola, 173 a Niue. Ko e taha he matakau he tau fifine, lima foki ha lautolu a tau pele, ti ko e ha lautolu a tau malolō, ko e tā fakamua mo e matakau ha Niue New Zealand, kautū ni e matakau Niue New Zealand. Ko e tā ke ua aki mo e matakau ha Makefu, kautū ni e matakau ha Makefu, ko e test fakamua mo e matakau Niue New Zealand, pehē he talahau takitaki vihu lahi e test ia, ka e kautū ni e matakau ha Niue New Zealand. Ko e pele ke fā aki mo e matakau ha Mutalau, kautū ni e matakau ha Mutalau. Ko e pele fakahiku ke lima aki, test ke ua aki he tau fifine, mo e matakau Niue New Zealand, pehē foki a ia vihu lahi foki e tā ia, ka e toka ni e tau fekau ke he matakau ha Niue. Ko e lapatoi he tau taane, kautū a Niue New Zealand, moua e lautolu e lapatoi Palanuku Shield ke lata mo e tau 2013 ke he 2014. Ko e lapatoi he tau fifine, uka e tau matakau ne ua, ha kua takitaha e test ne kautū ai, ti ko e lapatoi he tau fifine, liuaki mai he tau fifine ki Niue, ha lautolu ne kautū ke he tau 2011, ti pihia e tau malolō ha lautolu, ne liuaki mai e lapatoi ke he ha tautolu a motu. Ko e fakaholoaga talaga vaka he matakau fuata he maaga ko Avatele, fakamatapatu ai he matakau fuata Avatele Fitness Group, ne takitaki he tau fuata ko Brendon Tauasi mo Trevor Tiakia, mo e lagomatai atu ki ai e lilifu ko Mr Billy Talagi mo Manisila Mokalei, ko laua ne fakakitekite mo e fakahakohako e tau gahua ke lata mo e talagaaga he matapatu he vaka. Pehē mai a Brendon Tauasi, kua fai magaaho tei he pulega e matakau ke taute e gahua nei. Ti ko e matahiku he tau kua mole ne talia ai he tau fuata he oti e fakatutalaaga mo e maaga ke kamata gahua he mataulu he tau nei. Toko 45 e higoa he tau tagata he maaga Avatele ne kua fakamau ke fai vaka ka talaga ai. Ko e magaaho nei ne talahau mai e Brendon, kua 38 tuai e akau ne kua hehele, pehē foki a ia kua hokotia ke he 12 e akau ne kua fita he taute ai ke moua e matapatu vaka, mo e kua mau ke tā atu ai ke he tau kaina ha lautolu ko Liolau ke fakaotioti e tau gahua ki ai. Ko laua ne kua lagomatai ai, ko e lilifu ko Billy Talagi mo Manisila Mokalei, ka e onoono atu mo e lagomatai ki ai e tau fuata, ha ko e puhala ni a nei ke iloa e lautolu e tau pulotu nei. Fakatupe ai he fakaholoaga nei mai he fuata Avatele Fitness Group e tau gahua nei ha lautolu, ti ko e onoono atu ke he magaaho i mua ke kumikumi atu ke he motu ko Niu Silani, ke ta mai taha pili mo e falu koloa foki ke lata mo e tau vaka. Amaamanaki e matakau ke matutaki atu e tau gahua ke he tau vala vao ne toka ai e tau patu akau ne toe, ke talatalai e tau patu akau he aho Faiumu nei, ti pihia foki ni ke he tau aho Faiumu mai mua. Fakakatoatoa mo e fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kia nonofo a mutolu monuina e pō, pihia foki mo e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Nonofo ā mo e monuina.